Hola a todo el mundo, soy Katia Turu y hoy voy a tener una charla especial con Cedric, que vive acá en Rusia, en San Petersburgo. Hola Katia. Sí, bienvenido a nuestro canal y bienvenida a mi cancha. Gracias. A Liga 5. Ya estamos acá en Metro Baltiskaya, acá en San Petersburgo, y resulta que él se mudó a Rusia hace mucho, ya nos va a contar, y pues tiene su negocio acá. Y me gustaría compartir su historia de éxito acá y pues hablar sobre la vida de un internacional en Rusia. Aquí tenemos 4 canchas. Una cancha aquí que también hace voleibol. Sí, es voleibol. Yo juego voleibol. Sí, sobre grama. O sea, tenemos los postes y voleibol sobre grama, que también es la única cancha que hay aquí así. Interesante. Y aquí tenemos 3 otras canchas, así que es muy conveniente también para hacer todos los torneos. Al mismo tiempo que jueguen varios. Exactamente, porque aquí hay muchos sitios donde hay una cancha, 2 canchas. Y aquí quise hacer la idea es poner el bar en el centro con ventanas panorámicas para que la gente justamente pueda sentarse Y ver. Exactamente, ver los juegos mientras se está tomando un café, un postrecito, ¡Qué bien! una pizza. Cuéntanos de dónde vienes y dónde habías vivido antes de Rusia. Bueno, una larga historia. Yo soy francés, pero he vivido por muchos lados. O sea, yo nací en París, estuve como 20 años en París, luego me fui a vivir a Escocia, donde estudié en Edimburgo, y luego viví en España, en Valladolid, donde aprendí el castellano, y luego me fui a vivir a Caracas, Venezuela. Porque me fui a trabajar para una empresa de licor también. Estaba vendiendo champán, Moët Chandon, Dom Pérignon, allá en Venezuela. ¿Ya podías hablar español y trabajar en español? Sí, claro. ¿Sí? Sí. ¿Era difícil aprender el español? No, bueno, mucho más fácil que el ruso. ¿Cuántos años más o menos ahí? En Venezuela estuve viviendo casi 3 años. ¿Y en Rusia? Y en Rusia llevo 4 años ya. ¿Cómo viniste a Rusia? ¿Por qué mudaste acá? ¿Por qué me mudé a Rusia? Pues tengo varios años ya que trabajo con Rusia. Trabajo con Rusia en mi previo empleo, o sea, exportando licores. Y hace 4 años decidí empezar con mi propio negocio. Y tenía desde hace tiempo esa idea de armar un complejo de fútbol, y me pareció que Rusia era el país adecuado para empezar este tipo de negocio. ¿Cómo es la vida acá sin hablar ruso? No, bueno, tampoco es que no lo hablo nada, lo machuco un poco, pero no lo hablo perfecto. Y pues sabrás que aquí yo creo que hay muchísima gente que habla inglés, hay bastante gente que habla español también, me parece, y hasta el francés. Sí, unas viejas señoras siguen hablando francés, y no, así que uno se puede desenvolver en el ruso, pero sin embargo es importante hablar ruso. A ver, para mí es muy interesante saber por qué Rusia y por qué pues dices que el negocio va bien acá comparando con otros países. Porque, bueno, mi negocio es un centro de fútbol, ¿okay? El mercado ruso sigue, comparado con los mercados europeos, está por debajo a nivel de involucramiento de la gente en el fútbol. Hay menos gente que juega fútbol. Sin embargo, ¿por qué hay menos gente que juega fútbol? Porque también hay menos sitios adecuados para jugar fútbol. El invierno es muy duro, la gente no puede jugar en la calle como lo hacemos en Francia, en Italia, en España. Entonces, los sitios que existen no son de muy buen nivel, y ahí le vi como una oportunidad de desarrollar un complejo de muy alto nivel para que la gente justamente pudiera jugar fútbol todo el año. Eso es el número 1. Y además, como cuando empecé mi proyecto, justo antes del Mundial, yo sabía que con el Mundial iba a haber un foco muy importante hacia el fútbol, ¿sabes? Eso pasó en mi país en el 98. Yo sé que cuando llega una Copa del Mundo, luego es diferente. Ya todos los niños dicen, papá, mamá, yo quiero jugar fútbol, yo vi a Ronaldo, yo quiero ser Messi, así. Eso pasa siempre. Entonces eso era la idea.
Por eso vine aquí. Me demoré bastante en conseguir el lugar donde podía construir, porque todo eso lo construí de cero, no había nada. ¿En serio? Sí, y todo lo hice todo. Ajá. Conseguir el sitio, abrir la empresa, todo eso hace bastante tiempo. Y luego como un año de construcción. Y ya, o sea, abrimos en septiembre de 2019. ¿Cómo fue abrir un negocio en Rusia siendo extranjero? Mira, bastante fácil. ¿Sí? Sí, bastante fácil. La verdad que yo creo que no es más complicado que abrir un negocio, es hasta más sencillo que abrir un negocio en Francia. Sí. Te piden menos cosas, sí, es bastante rápido y fácil. No, tú ves de todas las cosas, eso son típicas cosas que la gente piensa que en Rusia todo es muy complicado. Pues mi respuesta es que no es complicado. Más bien, cuando tienes una buena idea, cuando tienes obviamente el dinero para hacerlo, todo se puede hacer. En plan documentos, porque todo está en ruso para firmar. Bueno, obviamente yo tenía un equipo, un abogado, un arquitecto, un director general, o sea, tenía un grupo de gente de confianza que hablan ruso, que son rusos, que saben todas las leyes y las normas de aquí. Porque todo lo que hicimos aquí lo hicimos bajo las normas rusas, al 100%, que eso es algo muy importante para mí, respetar las leyes del país donde estoy. No vine aquí para hacer algo malo, o sea, vine aquí para ayudar a la gente a practicar un deporte, pero en las condiciones de seguridad máxima también. ¿Y para ti fútbol era algo especial antes también? ¿Te jugabas fútbol? Sí, yo toda la vida he jugado fútbol. Bueno, mi deporte cuando yo era chiquito era el rugby. Yo todavía he jugado rugby. ¿En Escocia o en No, Francia en Francia también, y de Escocia también. Pero el fútbol siempre ha sido mi pasión también, me encanta el fútbol y pues poder tener la oportunidad de tener un negocio que tiene que ver con tu pasión es también genial, ¿sabes? ¿Cómo se llama? Liga 5. Liga 5. Liga Piazza. Liga Piazza. Liga Piazza. ¿Por qué es así? Porque se juega 5 contra 5, es fútbol 5. Y hay gente que viene a jugar todo el tiempo. Tenemos niños, tenemos adultos, tenemos mujeres también, que es importante. Es un tema también que aquí en Rusia es como las mujeres, hay mucha gente que dice, no, las mujeres no juegan fútbol. Es cierto, en las estadísticas juegan menos fútbol que en otros países. Sin embargo, hay clubes de mujeres y aquí tenemos. Y sí, iba creciendo. Porque las mujeres juegan voleibol, baloncesto, o sea, de todo, ¿por qué no fútbol? O sea, no hay lógica. Trabajamos con escuelas de fútbol y también tenemos nuestra escuela de fútbol en inglés, por ejemplo, donde los niños, el profe, el coach es irlandés, es profesor de inglés y él enseña el fútbol, pero todo en inglés. Entonces es genial, funciona súper bien, los niños encantados y los padres también. Porque uno de los grandes plus de aquí también es que los padres, mientras los niños juegan, no están esperando así en el frío. Tú ves que aquí está haciendo 17 grados, está muy bien. Y tenemos un café muy buen nivel donde la gente se toma un cappuccino, un cheesecake, ahí tranquilo. A ver, tenemos la famosa quiche francesa, la quiche Lorraine, y el cheesecake, éclair, ese francés también, macaron, francés también, todos somos franceses aquí. Pero hablamos español. Importante. Inglés и русский. Bueno, очень уютно здесь. Lo muestres todo. A ver, ¿y acá qué hay? Ya, te voy a prender la luz. No, acá tenemos toda la parte de los vestuarios, toilet, etc. Los vestuarios bastante amplios, podemos recibir muchísima gente. Las duchas, no hay nadie, puedes asomarte. Wow. Sí, está mejor que mi casa. Este sitio es el único sitio en toda Rusia con un gasón que es ecológico y que no daña la salud de la gente que juega. Te explico. Existe en las canchas que se consiguen aquí en Rusia, hay como unas pelotitas negras que están en el piso que sirven de amortiguación y a lo mejor
la gente que nos escucha nunca se ha preguntado qué son. Todo el mundo lo ha visto, pero nadie sabe lo que es. Y eso está hecho con neumáticos reciclados, o sea, neumáticos que cortan en pedacitos y luego lo tiran así en las canchas. ¿Tú sabes cuántos neumáticos necesitas para una cancha grande de fútbol 11? No, ¿cuántas? 20.000. ¿1000? 20.000 neumáticos. ¿Okay? Eso es lo que se llama una buena idea de reciclaje, porque básicamente está lanzando en la naturaleza todo eso, ¿sabes? Y después la gente regresa a su casa y tiene los zapatos y por todos lados. Bueno, en fin, eso está prohibido en América del Norte, ya no pueden construir canchas de ese tipo. En Europa también, ciudades como Ámsterdam, como Estocolmo, ya prohibieron el uso de este tipo de material. Y aquí en Rusia todavía se usa, pero yo soy el primero que hice este tipo de cancha. Entonces, y así tú no hay ningún problema, no tiene ese olor malo, estos productos químicos, aquí no existen. Entonces es ecológico. Sí, totalmente. Por la salud. Totalmente. Pero ¿cómo lo puedes hacer sin esta cosa? ¿Cómo que sin esta cosa? Bueno, sin esto. Porque por debajo, luego te lo puedo enseñar, por debajo tenemos lo que se llama un shock pad. No sé cuál sería el término en español, pero un shock pad en inglés, que es lo que ponemos también en los kindergarten, ¿sabes? Y eso te permite tener una amortiguación perfecta por todos lados de la cancha. Se protege las rodillas, los tobillos, la espalda. Para gente mayor como yo, perfecto. Puede jugar fútbol y así no le duele nada. Está muy bien. Entonces, ahora me gustaría preguntarte un poco más sobre tu experiencia cultural. Okay. Entonces, llegaste a Rusia hace 4 años. 4 años. ¿Y fue tu primera vez acá? No, porque trabajaba con Rusia antes, hace como 10 años, mi primera vez. Mi primera vez te puedo contar porque fue un 15 de agosto en San Petersburgo. Llegué aquí, estaba haciendo 12 grados y lluvia. Y en aquel momento estaba viviendo en París, donde hacía 30 grados. Llegué aquí y dije, ya, hay algo malo aquí, hay algo extraño, ¿qué es eso? Pues mi primera experiencia. Yo dije, no, yo jamás podía vivir en un país así. Pero ya sabes que no es así. Pues sí, es así. Es igual de frío y lluvioso, pero... No tanto, en invierno, en verano. Pero no tanto. En verano está... También, a veces hacen 30 grados. Sí, a veces. No, pero el clima no lo hace todo igual. Yo personalmente, como ya lo comenté, o sea, yo viví en muchos lados, viví en Caracas, donde hay un tiempo espectacular todo el año, pero al final no lo hace todo. Aquí hay otras cosas muy buenas. La gente muy simpática una vez que los conoces, ¿sabes? Una vez que rompes el hielo, gente muy simpática, muy acogedora y que te lo dan todo. Lo que no te dan al principio nada, ni un hola en el ascensor, pues luego cuando logras entrar en la intimidad te lo dan todo. Eso es una belleza del pueblo ruso. He conocido gente del sur de Rusia, cerca de Ucrania, de Georgia. Yo creo que la gente es un poquito más cálida también al principio que gente del norte, pero eso pasa en todos los países del mundo. Yo creo que los del norte siempre son más cerrados que los del sur. Creo que el calor tiene que influir un poquito. Es lo que te decía, yo creo que eso es al principio, pero después no son fríos, para nada. ¿Tienes ahora más amigos rusos? ¿La gente rusa con quien andas o internacional? Mucha gente internacional, conozco mucha gente de todos lados. También porque aquí desarrollamos ese lado internacional, tenemos un grupo de gente que viene a jugar aquí 2 veces por semana. Sí, todos los jueves a las 8 y los domingos a las 7. Estoy haciendo un poquito de publicidad, pero tenemos gente tenemos 25 nacionalidades que juegan aquí. Sí, es impresionante. De América Latina, de África, Medio Oriente, de Australia, Suráfrica, Europa, obviamente mucha gente también. La gente, todos lo dicen, oye, lo que nos gusta jugar aquí es que también la gente es muy cálida, simpática, que normalmente los rusos cuando juegan entre los rusos más duro, ¿sabes? Se dan ahí como un espíritu de competición ahí muy fuerte. No, aquí no es así. Y luego nos sentamos en el bar, tenemos cerveza de sifón sin alcohol y nos tomamos una cerveza, la pasamos muy bien. Hay
pizza, todo, no, la verdad que es súper chévere. ¿Y habláis inglés o ruso? Hablamos de todo. No, ruso muy poco, porque los rusos que vienen aquí, hay rusos que vienen también, pero quieren hablar inglés. Luego, bueno, yo hablo en español con los latinos, hablo en francés con los belgas, los africanos, sí, un poco de todo. ¿Y tú aconsejarías a los latinoamericanos o a gente de Francia, por ejemplo, de venir a Rusia para vivir, conocer o quizás hacer un negocio también? Claro. Es un país que da muchas oportunidades a la gente. Hay mucho por hacer aquí, muchísimas cosas. O sea, para mí, de hecho, eso es, cuando tú estabas hablando ahí de cuáles son las cosas que uno piensa de Rusia, ¿sabes? La gente piensa que en Rusia no hay libertad, por ejemplo. Pero yo me siento aquí mucho más libre que en París. ¿En qué sentido? En el sentido que todo, bueno, mira, estamos ahí en este periodo de COVID, no tenemos la máscara, o sea, podemos ir a restaurantes. En Europa ya no se puede hacer nada, ¿sabes? Bueno, eso es temporal, pero de otras formas, aquí puedes hacer muchas cosas. Nivel de seguridad es muy alto de la ciudad. Yo he vivido en Caracas, donde es complicado el tema de la inseguridad. Pues aquí nunca me ha pasado absolutamente nada. Y a las 2 de la mañana puedes estar caminando y pues nada. Lo peor que te pasa es conseguirte un borrachito allí, pero, ¿sabes? No, yo creo que está muy bien el país. ¿Y has estado en algunas otras partes de Rusia? Solo en Moscú. Solo en Moscú. En Moscú. Sí. ¿Y por qué no Siberia? No he tenido la oportunidad todavía. La verdad que he estado bastante enfocado al trabajo, al negocio, pero quisiera. Me encantaría. Uno de mis sueños es ir a Vladivostok. Me encantaría. Y agarrar el tren y ir para allá y pararme en el Baikal y ver todo eso. Me encantaría. Ya. Por supuesto. Ahí espero que irás con nuestro grupo internacional porque yo estoy organizando estos viajes ¿sí? hasta Vladivostok. Sí. Pues ahora no, pero cuando todo se vuelva normalidad. Apuntaremos. Este año, no el año 2020, ¿cómo ha sido para ti? Complicado. Ha sido un año complicado, como te imaginarás. Nosotros abrimos en septiembre, empiezas un negocio de cero, se va creciendo y en marzo, en febrero empezó todo ese rollo y la gente empezó a tener miedo y en marzo tuvimos que cerrar. El gobierno nos obligó a cerrar por 5 meses, entonces muy complicado, obviamente. Pero entonces en verano tampoco estaba abierto. En verano pudimos volver a abrir en agosto, pero sabes, abriendo de nuevo en plena epidemia, en pleno verano, donde la gente tiene otra cosa en la mente también. Entonces, poco a poco lo estamos recuperando, las cosas van bien ahorita, el negocio va subiendo y espero que pronto vamos a salir de este problema mundial, pero que otra vez en Rusia tenemos mucha suerte porque podemos seguir abiertos. Otras compañías en Francia que conozco pues están cerrados, no pueden. Nosotros sí. Uno de los temas más interesantes a veces para la gente de Latinoamérica es también las diferencias culturales, pero en plan las mujeres, si son diferentes o no, porque mucha gente quiere venir para casarse o buscar una relación. En tu opinión, ¿tiene sentido eso o es más también algo ¿Qué tiene sentido? ¿Venir aquí para casarse? Sí, por ejemplo. Pues, ¿qué puede contestar? Si hay diferencia, quiero preguntar, entre las mujeres en Europa, en Latinoamérica, en Rusia. Bueno, las mujeres aquí son muy atractivas, vamos a hablar claro, de verdad que se cuidan mucho, son muy simpáticas. Obviamente muchas mujeres que nos escuchan no pueden decir cosas malas. Sí. Yo diría, comparación con América Latina, tú sabes que cuando llegué a Rusia, a mí me pareció que había muchas cosas en común entre justamente la mujer latina y la mujer rusa. ¿En serio? Sí. El hecho justamente de cuidarse todo el tiempo, de salir. El momento, cuando la ves en la oficina y cuando la ves en la fiesta, parece que es otra persona. Oye, ¿a ti te conozco? Claro, trabajamos juntos, de verdad, porque se transforman, se apretan muchísimo y eso lo tienen en común. La parte también que el hombre es un poquito él también, mucho el que
que invita, que paga la cena, que paga todo. También eso es algo en común con América Latina. ¿Ahí también es así? ¿En América Latina? ¿En Caracas? Sí, sí, claro, claro. Si, Sí. si no invitas a la chica, tú la ves una vez y no la vuelves a ver No lo más. sabía. Sí. Ahora, con la mujer europea sí que hay diferencias. Bueno, te puedo hablar de las francesas que más conozco, Sí. pero hay diferencia grande que la francesa es más independiente y entonces ya es otra cosa, la relación es diferente con la mujer. Y más natural también, se aprieta menos. Pero sí, yo creo que el tema del el carácter independiente no necesita al hombre y tampoco, sí, como que un lado un poco más feminista, ¿sabes? Sí, pero lo de acá es más algo bueno para ti o para ti personalmente prefieres pues esto, independiente. No, para mí es algo bueno, a mí me gusta, me parece bien, hasta cierto punto, a mí me parece bien. Tú ves, por ejemplo, me parece que algo a veces que falta es cuando tú vas en el extremo de esa relación, donde la mujer siempre atiende, o sea, espera que el hombre haga todo, que el hombre a veces los hombres también necesitamos sentir que la mujer está aportando algo. Y cuando es un detalle, pero cosas de dinero también. ¡Oh, qué alegría una mujer rusa que te invita! ¡Wow! Tú sientes que de verdad te aprecia y algo. Es un tip que le estoy dando a las mujeres rusas. Yeah. No duden en invitar a los hombres de vez en cuando. De vez en cuando. Sí. Hacer regalos. Sí, es un detalle, pero que wow. Sí. Bueno, es verdad que desde aquí, sobre todo, casi, y ya, muchas gracias por la invitación. Pues de nada. Y todo el mundo Estamos a la orden. ahora van a saber que existe un lugar así. Y la verdad es que me gustó mucho el hecho de que aquí haya una cafetería y es como que, no sé, se siente muy amigable y sí, muy acogedor. Hay muchos compañeros, mucha gente que vienen a jugar, por ejemplo, y sus novias los acompañan y se quedan aquí también hablando, tomando algo mientras los chicos juegan. Eso pasa mucho también. Sí, y lo que pasa es que yo enseño idiomas y pues hago planes de cómo aprender un idioma y mucha gente rusa ahora está diciendo que las fronteras están cerradas y no hay como motivación para practicar idiomas. Y acá, por ejemplo, es un lugar súper bueno para hacerlo. Si vienen extranjeros, y hay muchos de verdad en Rusia y pues Cédric es un muy buen ejemplo de eso también. Totalmente. Te deseo mucho éxito. Muchas gracias. Un placer tenerte aquí. Sí. Para acá.